Selamat Minggu man banta kerina. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata ncidahken diriNa man manusia, gelah manusia banci nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasNa arah ketubuhen Jesus Anak Dibata, janah arah Minggu Epipanias si pemena enda, Dibata tole mpetandaken diriNa arah dampar si deban man banta, gelah reh tangkasna penandaita kerna Ia. Sabap kalak si nandai Dibata, ietehna kap sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina selaku tinepa. Alu bage, ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Man banta perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 217, siendeken kari ayat sada saja. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sibenaken kerna kebaktinta i bas Minggu Epifanias si pemena enda. Kebaktin Minggu Epifanias si pemena enda lit i bas gelar Dibata Bapa si enggo ncidahken kuasaNa arah kerina tinepa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si maba rupa Dibata ku doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kam nandai perukuren Dibata. Malem atendu erkiteken seh wari enda, Dibata petandaken diriNa man bandu, si erbahanca tuhu-tuhu sitandai Ia ras sura-suraNa, guna nggeluhken i bas nggeluh erkiniteken. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invokasio ibuat i bas 1 Kronika bindu 16 ayat 10, katana nina bagenda, "Meriahlah ateta, sabap kita sikerajangenNa. Ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Pujin man kemulian Dibata. Perpulungen kundul ka. Dibata enggo mpetandaken diriNa alu erbage-bage dalan, gelah kuh dalan manusia nandai Dibata si Mada Kuasa. Doni inganta nggeluh ras kerina tinepa enda, e me tanda kuasa ras ulina rancangen Dibatanta. Ipuji kami Kam, Tuhan, kiniulin tinepaNdu naksiken kuasa ras kiniulinNdu. ItepaNa pe kegeluhen rikut biakna si erbage-bage. Rikut ras biak manusia si erbage-bage gelah reh kuhna kiniulin i doni enda, dingen reh buena dalan manusia ngenanami kiniulin Dibata. Bujur Tuhan, ibahanNdu kami bagi ringring i bas sada kula, bagi anak i bas sada keluarga. Kuh kal dalan kami ngenanami kiniulinNdu. Pengasup kami ngergai ras makeken pemereNdu si mehuli. Sipuji Tuhan alu ras kita rende. Kitab Ende-endenta nomor 372, siendeken kari ayat 1. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbaharen-Na si mbisa. Embus suling terompet, salir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi doni enda e me saksi kiniulin Dibata, dingen dirinta e me kehadiren rupa Dibata i bas doni enda, kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i sekelewetta ras i bas dirinta? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ngergaken kiniulinNdu si lit i sekelewetku, i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Kuga nge pengerganta kerna kiniulin Dibata i bas dirinta ras i bas temanta manusia? Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku ergaken kiniulinNdu si lit i bas diringku, bage pe i bas temanku manusia. Alemilah dosangku, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ras kita penangkih ende-enden pujinta man baNa. Kitab Ende-endenta nomor 292, siendeken kari ayat 1. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenna. Kalak si ngkelengi Aku, dingen si ngkelengi kerina tinepangKu, Kukelini me ia. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali me ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka sipuji Ia radu ras kita rende. Kitab Ende-endenta nomor 354, siendeken kari ayat 1. Kam si mbelin, Kam terpita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Perpulungen kundul kam. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas wari Minggunta enda, ibuat i bas Jeremia, Jeremia bindu 31 ayat 7 seh 14. Jeremia bindu 31 ayat 7 seh 14. Kuogeken Kata Dibata enda secara tunggal arah lebe enda, mari radu ras siikuti pengogenna. Nina Tuhan, "Rende ersuraklah erkiteken Israel, ia si mbisana i bas kerina bangsa-bangsa. Endekenlah ende-enden pujinndu, nindu, 'Tuhan enggo mulahi bangsaNa, ikelinina kerina si tading. Kubaba ia i utara nari, Kupepulung ia i tampuk doni nari. Kalak pentang ras cempang-cempang ikut ras ia, diberu si mehuli kulana bage pe si nandangi mupus mulihken ia jadi bangsa si mbelin. Tupung Kubaba bangsangKu mulih, ngandung ia iherna ertoto, Kubabai ia ku lau maler, arah dalan si mejile maka la ia tertuktuk. Aku desken sekalak bapa man Israel, dingen Efraim anakKu sintua.' Nina ka Tuhan tole, "O bangsa-bangsa, dengkehkenlah, beritakenlah katangKu ku tepi lawit si ndauh. Kukerapken bangsangKu, tapi Kupepulung ka mulihken. Kukawali ia desken permakan engkawali rarasenna. Enggo Kutebusi bangsa Israel, i bas bangsa si gegehen asangken ia, enggo Kukelini ia. Reh me ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Senang iakapna ngenanami pemereNgku. Kubereken man bana gandum, anggur ras minak saitun, rarasen biri-biri ras lembu. Iadesken peken si la kurang lau, kai pe atena lit, si nguda-nguda landek-landek dingen malem kal atena. Dilaki, anak perana ras parang mbelin senang iakapna kerina. Kuapuli ia jenari kusalihken kecedan atena jadi keriahen, kepiceten jadi kesenangen. Imam-imam kubesuri alu si ntabeh, bangsangku ndatken kerina keperlunna. Aku Tuhan kap si mbelasken kata enda. Terjeng jenda kerna kata Dibata ndai. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ngaloken kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami i bas paksa enda enggo Kam naruhken kami ku bas kegeluhen kami, terlebih i bas mentasi tahun si mbaru. Tuhan, tetap pengarapen kami, Kam si nampati kami. I bas paksa enda pe Bapa, kentisik enda, ate kami ngaloken kerna kuasa KataNdu. I bas enda pe, mindo kami, erkuasa Kam i babo kami kerinana. Erkuasa Kam i bas pusuh kami. Gelah alu bage Bapa sikap kami ngaloken kerna KataNdu, janah Tuhanlah si erbelas ku tengah-tengah kami kerinana. Endam pengendesen kami Bapa, reh kami erkelangken Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Epipania si pemena enda i bas tahun 2021 enda. Kita masih bersuasana tahun baru, mengketi tahun si mbaru, janah ogenta e me kap Efesus 1 ayat 3 seh 14. Efesus 1 ayat 3 seh 14, mari siogeken alu responsori. Kami kari i bas ayat ganjil janah kam perpulungen i bas ayat-ayat genap. Efesus 1 ayat 3 seh 14 katana man banta bagenda. Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Yesus Kristus, sabap erkiteken persadanta ras Kristus, enggo ipasu-pasuNa kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa, arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa, erdandanken keleng ateNa. Enggo itetapkenNa maka arah Yesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata, erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Seh kal belinna kiniulin Dibata. Si ikusekenNa man banta seh riba-riba, alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa. Rikutken sura-suraNa, ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe si i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari, kita enggo ipilih Dibata, sabap Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu. Tek kam man Kristus, janah itamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa, alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e me jadi jaminen maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta, maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita, kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpuji dingen ermulialah Dibata. Mejuah-juah selamat tahun baru man banta kerina. Temanta i bas Minggu Epipania si pemena i bas tahun 2021 enda e me kap kerna pemere. Kerna pemere. Erbage pemere pertendin. Jadi, sekalenda khususna, enda me salah sada simbol, salah sada tanda, salah sada si ncidahken maka kita anak-anak Dibata. Pemere tentuna, adi kita nggeluh i bas doni enda, adi ibere kalak sesuatu man banta, adi si mehulilah si seh man banta pemere, idahndu meriah nge ukur jelma kerina. Adi si mehulilah seh man banta, apalagi si reh e misalna rejeki. Tentuna adi pemere si bagenda rupana jadi sada kemalemen ate man kalak si ngalokenca. Nah, cuba pikirken adi gelgel kak ndulu lit pencarinta rempet bere kalak banta sada, "Ndi, enda pakeken," nina, berekenna 100 juta je. Kuakap banci sengget, deba persenggetna labo teh gua. Aku kuinget ka nai lit sada kalak mate ban senggetna. Arah pajak Telkom nai Kabanjahe. Meherga lacina, tupung si kuinget meherga lacina ndai la teralokenna babana lacinana, kena ergana, la teralokenna, sengget ia. Bage me kirana. Pengarapenta la bage. Pemere si mehuli, ulihna mehuli. Sialoken pemere, ulihna si mehuli. Me bage ia maka pas. Lang lit kang deba si deban ka. Ibereken man banta. Enda sikerajangenndu nina. Sikerajangen e, misalna ndai siakap sikerajangenta 10 bagin, ibereken kalak sikerajangenta sada ngenca, e banci rubat. Adi pemere. Jadi, ngerana kita soal pemere, adi nina Paulus sekali enda, kepeken lit pemere rehna i bas pertendinta nari. Arah rohanita, arah kinitekenta. Pemere pe lit kang reh i bas doni enda nari. Siapai lebe sipilih, si utamana kal? Menurut Paulus, sebagai anak-anak Dibata si enggo itetapkenNa, ipilihNa dingen itentukenNa kita menjadi sikerajangen Dibata, e maka si pentingna lebe e maka pemere pertendin. Si pentingna e maka pemere rohani. Pemere si rehna i bas Kristus Yesus erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Nah, adi sioge ndai i bas Efesus ndai, Kerina intina adalah persadan ras Dibata. Tetap ersada ras Kristus Yesus. Tanpa kinirsadan ras Kristus Yesus, banci jadi pemere si reh man banta, subuk i bas doni enda nari, subuk i bas la doni enda nari, subuk doni si la teridah. Oke. Sebab banci kang lit kirimken kalak tah kai-kai man banta si la sidah kita, me banci kang. Oke. Tapi si pasti, gelah ngasup kita ngalokenca, gelah ngasup kita ngalakenca, gelah ngasup kita menjadiken e kerina menjadi pasu-pasu man bas geluhta. Persadan ras Kristus Yesus e lebih utama. E maka i bas persadan ras Kristus Yesus akan menepaken pusuhta, menepaken hidupta, menepaken dirinta, ngasup kita ngaloken pemere kai si reh e ku bas geluhta. Ateta min kerina perpulungen bagi kata ndai, ngasup ia ngaloken pemere e, subuk si rehna i bas doni nari, subuk i bas Dibata, subuk i bas ja nari pe, ngasup ia. Enda lang. Rezeki pe reh banci la kita ngasup ngalokenca, enggo gulut e. Sengget ia. Bas senggetna ndai lewat. Bage kepah ndai. Arusna ndai persenggetna ntabeh denga, ih, nina. Enda lang. Dek, nina. Bage. Hati-hati kita. Gelah ngasup kita tentu lebe si pertama ersada ras Kristus Yesus. E si utama. Terlebih i bas kai si enggo sibentasi kita memang erbage kegeluhen si enggo sidalani kita i bas tahun 2020 enggo sibengketi ku 2021 enda. Sada si naruhken kita e mekap erkiteken kinirsadanta ras Kristus. Deba temanta la ngasup mentasi tahun enda, tapi labo ngatakenca enda maka la ia ngasup. Sura-sura Dibata kerina. Kita enda enggo ipilih Dibata guna ngaloken si enggo isikapken Dibata man banta kerina. Kita enda enggo itentuken Dibata guna ngaloken kai si enggo iaturkenNa guna si mehuli ku bas kegeluhenta. Janah si terpenting e mekap, i bas ngaloken e, enda kerina guna tama pujin i bas Kristus Yesus. La banci guna kemegahenta. La banci guna ncidahken aku maka, akum si jagona, akum si beluhna, labo e intina. Kita ndatken pemere i bas Dibata nari, terutama pemere si rehna i bas erkiteken pengalaman rohani, pertendin ningen ndai. Si jadi inti e mekap, erbahanca kita gelah reh ngasupna muji ras nembah Dibata. Asum ibegindu kata enda, terpuji gelar Tuhan. Persoalenna, kekelengen ni Tuhan, kita ndai ngerana soal pemere erdandanken persadan ras Kristus Yesus. Me bage ia. Pemere si erbage. Lit i je erbage. Artina ngatakenca, kita enda me tek nge kita enda sangana pulung i bas Kristus Yesus e. Ya, tek kita. Me tek nge kita ersada i bas gereja Tuhan e mekap GBKP enda erkiteken Kristus Yesus. Me tek nge kita kerina. E penting. Adi tek kita, kurangi si pandang punjuten. Adi tek kita, kurangi guna menilai seseorang. Tapi si tambahi e mekap, ndemi kalak si kurang. Iya. Pas bagi perehku ndai ku jenda, mis kam gugup song leader misalnya, itu nggak benar saya. Berarti saya juga banyak masalah ini. Saya yang masalah, bukan mereka yang masalah. Harusnya aku hadir untuk memenuhi kekurangan yang ada di dalam mereka. Me bage ia. Labo, "Hei, kam song leader, la beres. Erlajar, erlajar." Erlajar labo iajari, tapi suruh erlajar. Tah ja ia erlajar la sieteh. Enggak beres itu. Erbage pemere i bas lit si enggo ibereken Dibata man banta harus ipakeken e i bas erkiteken persadanta ras Kristus. E maka kurangi si pandang punjuten ning kami ndai. Ini sangat penting bagi kita di gereja. Terlebih i bas mentasi masa-masa sulit enda. Susah-susah ninta COVID-19, tapi adi labo sikurangi si pandang punjuten, la tuhu kita ngasup mentasisa. Mengurangi en mun pandang kalak, kupandang kam, pandang. Tehndu kin, mandang enda jep sedap kal. Sada wari ben banci kam kupandangi. Sada wari ben, ise pe banci sipandangi. Tapi apakah itu menambah energi bagi orang lain? Atau justru mengurangi imun mereka? Me pangan, mantap, ningku man song leader ndai, ia pe mis pede, me bage ia. Erlajar kena lebe ah. Sisi, muka kita kerja jam 3 misalna. La pas. Arus kita ngasup ncidahken e guna kerina kinirsadanta ras Kristus. Persoalenna e mekap la kita ngasup ngidah perbedaan i bas kinirsadanta ras Kristus ndai. Gua carana? Me e ia genduari. Mejin kue teralokenndu min. Mejilenndu ena pe la kate kucian. Me bage min maka pas. Gelah banci. Gelah pas. Gelah ngasup. Tentuna tatap temanta e lebe te labo situhuna temanta ngenca. Kristus pe je nge. Dibata. Sebab kita enda tinepa Dibata, gambaren Dibata. Kutatap rupandu ia, bagi kata ndai, sada wari ben pe banci kam kupandangi. Tapi kutatap kam, kuidah ayondu je rupa Dibata, dahndu malem ateku mis. Enda lang, jumpa kadang saya kita. Kam pe mis atendu lanai malem ras aku jumpa, gua erkai nari kita. Pekena. Tatap kerina kekurangen si lit i bas kita ersada ras Kristus Yesus. Tatap kelebihen si lit i bas ersada ras Kristus. Alu bage pemere si enggo iberekenNa e reh ngasupna kita ngalokenca. La nengget man banta nengget si la mehuli, tapi nengget man banta peturahken si mehuli. E maka kekelengen ni Tuhan, erbage pemere pertendin si ialoken kita e, situhuna yakinken diri anda sangat luar biasa. Aku asal kubuka pustakaku e sentabi kal. Asal masuk ku bas pengogen Efesus 1 nina, mis jenda mis kucidahken mis merigat e. Pustaka e. Ada pengalaman sesuatu dalam diri saya. Kai pengalaman ia? Em pemere pertendin ndai. Labo ngatakenca aku beluh, labo ngatakenca aku jago, labo ngatakenca aku megegeh. Tapi ketika saya bacakan di Efesus 1 ini, khususna i bas ayat-ayat si selanjutna kari ayat 18 seh 21. Kari saja ogendu sisada. Luar biasa. Luar biasa statement enda, stempel enda man banta. Kita enggo itandai Dibata, istempel alu pemere kesah nina ndai. Pemere kesah e kai? Erbahanca kita erkuasa. Tapi labo maka petua-tuaken, lang. Asal kucidahken e, merigat je pustakaku e. So asal kubuka pustaka enda, apalagi lit kalak si kesurupen, ogeken si enda, ya, ikut-ikut ningan meken. Bis gara kerina si la mehuli. Laus kerina si la mehuli. Kari ogendu masing-masing, subuk kam si i rumah, ogelah. Uga pemere Dibata, pemere arah pertendin e, erbahan kita megegeh erkiteken kesah, erkiteken pemilihen Dibata. Gegeh e, e mekap si erbahanca tanda man banta. Labo erbahanca kita ngatakenca, kita si jagona, kita si beluhna, kita si ngasupna ras si debanna. Tapi erbahanca kita dame. Aku la lit pemetehku, la lit pengidahku, tapi bagi kata ndai, ras jumpa ras si kalak setanen pe la kumbiar. Jumpa ras kai pe labo kade, sebab lit menurutku kesah e nggeluh i bas aku. Labo maka aku petua-tuaken, labo, labo e man pecidahnken. Tapi endam tanda man banta, erbahanca kita ngasup ngalaken kegeluhen i bas doni enda. Si terpenting i bas si kerinana ninta ndai, lit pemere e rehna i bas doni, mungkin pemere e rehna i bas si doni si la teridah, mungkin pemere e rehna i bas Dibata nari. Tapi si pastina kal pemere e si arapken reh i bas Dibata nari. Adi rehna i bas Dibata nari, enggo tanda man banta kita ipengasup guna ngalaken kegeluhen enda. Misalna reh ka pe pemere si la mehuli ndai, pemere-pemere si i bas doni nari, arah doni si la teridah ndai, ipengasup Dibata kita ngalakenca. E maka, man kita kerina perpulungen GBKP i japa pe ringan. Marilah, sipetetap bas pusuhta, kita enda e me kap bangsa pilihen Dibata. Man kita si enggo ipilihNa, enggo ibanNa cap tanda man banta, arah kerehen Kesah Si Badia i bas pusuhta. Kesah e njemba kita, naruhken kita, guna ngasup ncidahken kuasa Dibata i bas geluhta, ncidahken pemere Dibata i bas kita, ncidahken pemere e guna kiniulin i sekelewetta, labo guna nggurgari i sekelewetta. Adi lit denga kita nggurgari saja ngenca maka siakap meriah, bertobatlah. Me bage? Bertobatlah. Aku lit sada temanku kuinget rusur asal teks enda. Asal kumunculken misalna sebuah ide, bagenda, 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 mantap. Tapi asal munculken ide, mecile bagenda, bagenda, bagenda niku. Enda enggo pas, tapi asal enggo lit tambahna tapi, me enggo lanai kak ndu mehuli. Mantap nge ningen, tapi kalau menurut saya ada kawan beride, sempurnakan idenya, jangan tapi. Ya, jangan. Adi tapi, tapi ninta kari lalap, ya kam saja jena, ning kalak e enggo gulut. Lit ide teman, aloken, sisempurnaken. Lo pala lebe peturah penungkunen bas kita. Si man peturahen bas kita e maka kai kekurangenna, adi sidah kekurangenna, sidemi. Ula ka siban stres ka kalak e. Bage ia. Alokenlah pemere Dibata, pemere si rehna i bas pertendin nari, i bas mentasi tahun 2021 enda. Mejuah-juah kita dengan tetap kita erpengarapen man Tuhan, maka Tuhan si ngkawali geluhta kerinana. Mejuah-juah tetap kita ngalaken erbage-bage si reh i bas doni enda. Tuhan pegegehi kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo ialoken kami i bas paksa enda. Petetap dage pusuh kami, Bapa. Erkuasa Kam i bas pusuh kami. Dingen KesahNdulah ngajari kami guna ngasup ngaloken pemereNdu, bage pe makekenca guna kiniulin i tengah-tengah sekelewet kami. Labo guna keuntungen kami, tetapi guna kiniulin kinirsadan kami i tengah doni enda. Pakeken kami jadi alatNdu, dingen petetap kami, Tuhan, i bas kataNdu. Kuhi dingen sempurnaken pe kataNdu e i bas pusuh kami. Endam pengendesen kami, Bapa. Endam pemindon kami, reh kami erkelangken Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Mari radu ras kita kena tedis. Siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Sikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta man Dibata. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlunndu. Pilipi 4 ayat 19. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan. Kitab Ende-endenta nomor 385, siendeken kari ayat sada ras si peduaken. Mari sisehken persembahenta ras pertotonta man Tuhan arah pertoton syafaatta. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh lako erpemere man baNdu? Sebab Tuhan tangkas igejapken kami kerina kegeluhen kami si lit i bas kami, rehna i bas Kam nari kap. Kami terjeng petunggungken i bas doni enda ngenca Bapa. Janah Tuhan, labo erkiteken lit, erkiteken gegeh kami reh nehken persembahen kami ku adepenNdu. Tapi kin ate kami guna muji Kam ras mpermuliaken Kam idur kegeluhen kami. E maka pengarapen kami, Bapa, alokenndu persembahen kami enda bagi bau si merim si mehuli si ngena iakap Kam. Pasu-pasu pe gerejaNdu i bas makekenca, gelah kerina ipakeken guna kemulian gelar Tuhan saja. Janah i bas paksa enda tole ertoto kami, enggo itaruhkenNdu kegeluhen kami mentasi tahun si dekah, tahun 2020, bengket kami ku bas tahun 2021. Amin lenga gia dung situasi masa pandemi COVID-19, Tuhan, tetap kami erpengendes ku Kam, gelah Tuhan tetap sekawal kami. Tuhan tetap si ngaturken kegeluhen kami kerinana ngawan ni perpulungenNdu. Tepaken tetap pusuh si setia ersembah man baNdu, Bapa. Amin i japa pe kami ringan, i japa pe kami tading, ngasup kami tetap mpermuliaken Tuhan. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami secara khusus nandangi kekelengen kami kerina kemahen Tuhan, pandita, pertua, diaken, raduken kerina pengurus-pengurus si lit i tengah-tengah runggun kinepen Klasis Kabanjahe Sukarame enda. Tuhan, Kam tetap si masu-masu ia kerinana, Kam si makeken ia jadi alatNdu jadi luar biasa i bas pelayanenna, i bas mentasi kami tahun enda kari. Tuhan, bereken tambahi Kam man bana kepentaren-kepentaren, gegeh kengasupen ras pengertin. Gelah alu bage Bapa, arah si teridah Kam erkuasa i bas ia, teridah Kam Dibata si ngaturken kegeluhenna kerina. Ertoto pe kami nandangi kerina kegeluhen perpulungen GBKP i japa pe ringan. Tuhan, sampatindu ia dikune lit i bas kesusahen. Tuhan, ajarindu ia dikune lit ia i bas kegogohen kecedan. Tuhan, bereken Kam gegeh man bana kerinana. Janah bage pe man Kam, man anak-anakndu si megegeh pe i bas doni enda. Pakeken Kam tole ia, Bapa, jadi saluren berkatndu guna kalak si deban. Gelah ngasup pe ia ngidahkenca kuasandu si lit i bas ia. Gelah ngasup pe ia makeken si lit i bas ia, guna petunggungken Kam Dibata i bas kegeluhenna, guna petunggungken kerina kegeluhen anak-anak Tuhan, subuk si susah bage pe si penakiten, Bapa. Bereken Kam man bana pengertin e, Bapa. Ertoto pe kami nandangi gerejandu GBKP enda, tetap jadiken jadi alatndu, Bapa. Jadiken jadi alatndu guna peseh pasu-pasu nandangi kerina kegeluhen si lit i bas doni enda. Sempurnaken kami kerina, Bapa. Persadaken kami tetap i bas Kristus Yesus. Endam i babo si e kerina, dikune lit idahndu si la metunggung, si la payo i bas kegeluhen kami. Alemi kami i bas dosa-dosa kami kerinana, angkatken si e kerina i bas kami nari, gelah tetap menahang dingen metunggung kami jadi anak Tuhan i bas doni enda. Endam Tuhan persembahen kami, endam pemindon kami, endam pertoton kami, endesken kami erkelangken Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta i bas paksa enda, erkiteken kuasa Tuhan lit i bas kita. Kiniulin tinepa Dibata i sekelewetta, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin tinepaNdu, sebab kuidah kerehenNdu arah kiniulin tinepaNdu i sekelewetku. Kehadiren gereja, e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku njaga kiniulin gerejaNdu, sebab gerejaNdu me dalan kami ngaloken gegeh ras keleng ateNdu i bas kegeluhen kami. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Kam, e me tanda kehadiren Dibata i bas doni enda. Erpadan aku, Tuhan, tetap kujaga rupaNdu i bas rupangku, pusuhNdu i bas pusuhku, gelah idah doni enda, maka Kam engkelengi doni enda, erkelang-kelangken diringku. Guna perteguhi perpadanenta ras man Dibata, mari sipuji Tuhan arah pujin ende-endenta. Kitab Ende-endenta nomor 386, siendeken kari ayat 1. Tuhan kap. Ertoto kita bagi niajari Tuhan man banta, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si ndai. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.